Alhamdulillah. Aya oto a ikadowa a pakaiza a mababaloy a masala tano imanto, na giyangkoto a pakaiza a antonaa i akida o manga mashayikh, manga palokloksan sa giyangkaya tabligh, na samporna ki Maulana Ilyas rahmatullahi alayh. Aya oto a mababaloy a pakasmbag on na giyangkaya manga ulama tano, si Maulana Mahdi Mimbala Bato ago si Molvi Abu Bakar Panda. Jazakallahu khaira. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim. Manga loks ami, manga pagari ami, di mapegma a aya akida o manga palokloksan sa giyangkaya tabligh. Datar i Maulana Ilyas rahimahullah, Maulana Yusuf, Maulana In'amul Hasan, ago so langowan o manga ulama a makatotondog kiran, ago so langowan o miniperengan iran a manga ulama a domiyaorog kiran ko tabligh, na makatatana a aya akida iran langolangon a Ash'ari. Aya pinakamala a katantoan anan, na midadaptar anan ko manga kitab. Taman ko manga Salafi na midadaptar anan ko manga kitab iran. Datar a giyangkaya maana niyan na kitab, ya kini Abdul Aziz bin Rais Al-Rais. A bitowan iyan sa Al-Imam Ibni Taymiyyah wa Jama'atut Tabligh. Oway, inisorat iyan ai. Na sesaksian iyan sa giyangkai a kitab iyan a si Maulana Ilyas rahimahullah na Ash'ari akida niyan. Na ino mabatiya tano a giyangkai a kidadaptar iyan sa giyangkai a kitab. Kataya so katharo iyan. Tig iyan a, "Minal muhim, ayyuhal qari, an tuhita ilman wa ma'rifatan bi muassis hadhihil jama'ati, wa huwa Muhammad Ilyas bin Muhammad bin Ismail Al-Kandalwi Ad-Diyubandi Al-Hanafi madhhaba Al-Ash'ari Al-Maturidi aqidatan." Ska, tig iyan, a pkabatiya sangkaya kitab, na kailangan a katokawan ka a aya mitao, odi na aya miyanagipoon, miyanagombalay sangkaya tabligh, odi na Jama'atut Tabligh, na si Muhammad Ilyas Al-Kandalwi, a aya madhhab iyan na Hanafi, ago aya aqida niyan na Ash'ari. So mismo manga Salafi na pisaksian iran a Ash'ari a aqida i Muhammad Ilyas rahimahullah. Oway. Liyo saya pn na adn a kitab a inisorat iran a aya muallif iyan na si Sheikh Hamud At-Tuwaijri. Isa ini a mala a ulama mambo a manga Salafi sa Saudi Arabia. A piyakatana iyan sa giyangkoto a kitab iyan a iningaranan iyan sa Al-Qaulul Baligh fit Tahdhiri an Jama'atit Tabligh. Sa aya katharo iyan na tig iyan a, "Wa ammat tablighiyuna fil asma'i was sifati fahum Asha'irah." So a tig iyan so manga tabligh na sii ko makapantag ko al-asma was sifat na manga Asha'irah siran. Na giya na piyakatana iyan ai sa giyangkoto a kitab iyan Al-Qaulul Baligh, aya maana niyan na kitab a bitowan sa Al-Qaulul Baligh, aya tatagoon on na palapalaya dn atake, nago palapalaya dn rad a karataan o tabligh, na pakatatanaan iyan on na si Maulana Ilyas na Ash'ari. Liyo roo pn manga pagari ami ko agama Islam, na aya manga kitab a di ipamangndao sii ko manga madrasa o manga markaz a manga tabligh sa giyangkaya doniya, a minggolalan sa mashwara, nago minggolalan sa, aya maana niyan na idin pandoan i Maulana Ilyas rahimahullahu ta'ala, na manga kitab a Ash'ari. Manga kitab a Ash'ari. Isa on dn a giyangkoto aya maana niyan na di ami di pangadian sa giyangkanan a madrasa mi sii sa markaz a Raiwind, a aya ngaran iyan na Sharhul Aqaid. A aya pd a kakikilalaa on na Aqidatun Nasafiyah. Oway, a aya tatagoon on a ndaowan na manga ndaowan a Asha'irah. Oway. Liyo ron pn manga loks ami, manga pagari ami ko agama Islam, na aya pinakamala a katantoan sa Asha'irah, so manga loks sa giyangkaya tabligh, na si Maulana Muhammad Ilyas rahimahullah, na aya ustadh iyan na si Sheikh Khalil Ahmad As-Saharanpuri, a isa a miyakalala a ulama Ash'ari, ago isa a ulama a kilala a miyakasorat sa kitab a osayan ko Sunan Abi Dawud. A giyoto so iningaranan sa Badhlul Majhud, a da a miyakapangadi sa Sihah Sittah. Oway, ago miyakapangadi sa Dawratul Hadith, a ba niyan da kapangadi a giyangkaya kitab, aya kini a Khalil Ahmad As-Saharanpuri, a bitowan sa Badhlul Majhud. Mala ini a ulama. Na misorat skaniyan sa kitab a iningaranan iyan sa Mabahith fi Aqaidi Ahli Sunnah Al-Musamma Al-Muhannad ala Al-Mufannad. Inisorat iyan aya a kitaban o aqida o manga ulama sa India, Pakistan, Bangladesh. Oway. A giyangkaya aqida na aqida ini a Ash'ari. Tomatanaw on antonaa i aqida niyan. Ka kataya aya maana niyan na pakaliliwaliwanag niyan on a skami a tig iyan na paparatiyayaan ami a so Allahu subhanahu wa ta'ala na soti skaniyan ko darpa nago panamparan. Kataya so kiyatharoa niyan on. Tig iyan, wa ammal jihatu wal makanu fala nujawwizu ithbatahuma lahu ta'ala. Wa naqulu innahu ta'ala munazzahun wa muta'alin anhuma wa an jami'i simatil huduth. Skami a tig iyan na somipantag ko tamparan, panamparan, ago so darpa, na di ami anan papakaini ba matanto sii ko Allah. Ka so Allah na soti ko darpa, nago soti ko panamparan, ago soti skaniyan ko langon o sifat o manga kaadn nago so manga makhluk. Na giya i aqida i Sheikh Khalil Ahmad As-Saharanpuri, a ustadh i Maulana Ilyas rahimahullah. Oway, na sadn sa tharoon iyan a Salafi si Maulana Muhammad Ilyas rahimahullah, na sabnsabnar a miyamokhag. Ka aya dn a pinakamala a saksi na so langowan o manga ulama ko manga madrasa sa giyangkaya intiro a doniya sii ko langowan o markaz o tabligh, na ito mangndao ron a aqida Ash'ari.